Orang petraka tero. Ino? Nisy raha nany petraka take. Take. Sezinapika izy aminao iro. Anao mitsangana lastero. Bon. I raha zegny niany ka tsy hitanao. Ino izy? Raha nany petraka tete tsy solo ka tsy anao fô. Nipetraka ty tao? Anao marina alkiraha zegny. Ino misy tsy raha heky ino? Savatina. Savate. Zaha. Za tsy andany andro zay zegny firaha zegny ka nambeloko teto ovla. Aboanao raha zegny e. Oh! Za manalika zay. Anao tako take. Za tsy ka mivolagna aminao e. Aboahy raha zegny mbola za moramora. Tsara za nalika zegny moa za. Anao nalika raha zegny. Si ala, ravindraha virkiraha izy. Ya tsy nahita zegny e. Aboahy Savatina e. Bon, zao izy. Anao ataoko raha fataon'ny dadilahy Savatina ka tsaboaka anao. Papany sako te. Oh! Aboahy Savatina e. Aboahy Savatina e. Oh, tovolahy. Oh, ravindraha. Areke. Izegny za mize. Anao. Ino manaovanao zegny za? Anao olo tako take. Anao olo tako take. Aroe. Aroe. Ize. Anao sangisanginay raha ze. Agnino zio? Savaty anaha. Aboahy. Aro zagny e. Anao niazy zalahy e. Diaso e. Diaso magnanjinao e. Za iambesa ekipa. Tio ty Savate fô tsy haiko olona agnavolo izy hitako. De Efa iediky izy. Niany ka tsy naboaky izy enao tsy raha be ka asan'ny dadilany. nagnino? Enao asan'ny dadilany any anao ka tsy nagnaboaky izy. Ino mara iambesa mbala. Ino mara fataon'ny dadilanao? Tieny mandeha tsy amin'ny Savate, mandeha tsy amin'ny Savate. Na ty antoko.